żeby sobie zrobić sam napis, taki obramówkę, pusty w środku, robimy w ten sposób, że robimy sobie napis i dajemy tło, na przykład zielone, najlepiej będzie zielone, będzie to łatwiej później wykorzystać. Robimy sobie na tym tle napis, na zielony. Po czym wchodzimy w napis, zmieniamy kolor na zielony napisu i robimy sobie jakąś grubą obramówkę w jakimś innym kolorze, na przykład żółtym czy czerwonym. Do tego później dołączamy Chroma Key Simple. Wstawiamy to Chroma Key Simple i wtedy mamy całe tło i ten napis w środku zielony na niewidoczny będzie. I to wstawiamy na górny obraz, a na dole wstawiamy jakiś filmik. I żeby, jeżeli nam coś prześwituje, bierzemy próbnik tu, gdzie kolor czcionki, bierzemy sobie wtedy, wstawiamy ten próbnik na tło i mamy identyczny napis jak tło, na przykład zielony. I wtedy Chroma Key Simple też możemy sobie z próbnika wziąć ten kolor z tła, też zielony na przykład. I wtedy mamy samą obramówkę. Tu wyłączamy sobie grubość, żeby czcionka nie była domyślna, tylko w dowolnej wielkości i sobie tu reguluję. I tyle.